ذكر وموعظة ونور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. إخواني وأحبابي الكرام، ek bosóror mazé 12 mac. Allah tabaraka wa taalaye zeéñtte asman zominoré banaiyé, eéñtte Allah tabaraka wa taalaye bosóror mazé 12wán mac Allaye goríyaré diyé. Eçé bútore sairgán mac becá-becí boro, ziínoré Ashhurul Hurum buli hoó. E Allah tabaraka wa taalaye e mac iínor mazé nizor bondaré húciyari diyé, iínor mazé tuáñra honó guná nogoríba. Nizor nofsóre nize gunár mazé félaiyaré, nizor nofsóre zulumor mazé nofélaiyó. Kiyólla, mac iínor mazé guná goillé azab oinno macor mazé goijjé dé, éttu aró bicí dabol ói zagói. Hétolla Allah tabaraka wa taalaye nizor adoijja bonda ókkolóre húciyari der. Etolla báiyain, añára nize baze beggúne kucíc goríyum dé, e mac iín honnín honnín tuaiyum, ziín Ashhurul Hurum buli hoó, iínoré nize yó zaniyum, nizor matahati fuain cáin bou beti beggúnoré zanaiyum, zeéne honíki yiánor mazé golotor mazé noforé fán, gunár mazé noforé fán, zulumor mazé noforé fán, fore añára beggún mili jonnotot zai fari fán. Duniyar mazé zendilla Allaye añára onorá beggúnoré milai zulai ek góror mazé, ek bacár mazé raikké, beggúnoré Allar ebadot gorí, Allaré razi goríyaré jonnotor mazé dol óibolla, joma óibolla toufik douk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mac iínoré dahái diyé nizor ummotoré. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, sóhi hádisor mazé asé, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, "السنة 12 شهرا منها أربعة حرم ثلاثة متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان." E Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré zanai diyé, ziín Ashhurul Hurum asé, iín hoódde tinnúa lagaiya, bazaiya bazaiya, uggúa óilde Zulqaada, ar uggúa Zulhijja, ar uggúa Muharram. Tóile Zulqaada, Zulhijja fúrai giyói, Muharram mazé añára goli giyói. Aijjó foijjonto añára ki así? Ashhurul Hurumor bútore así. Ei mac iínor mazé añára bicí bicí Allar ebadot goríbolla kucíc goríyum, Allaré razi goríbolla kucíc goríyum, cesta goríyum, gunáttun beggúne dure tákiyum. Ar uggúa mac asé Rajab, zibá Jumada adde Cabanor mazé, Jumada Sani adde Cabanor mazé ibá. Allaye añára onorá beggúnoré e thaim iínor mazé gunáttun basibolla buliyaré toufik douk, bála ham goríbolla toufik douk, ruza dóribolla buli toufik douk. Hás gorí ikhwani wa ahbabi al kiram, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, aró hádis asé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Romzan Córifor baade ruzar mazé suwab dabol dabol asé dé, mac ibá Muharramor mazé ruza dille Allaye dabol suwab de. Tóile kissú ulamaye keram ókkole boyan goijjé dé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite fare في آخر الحياة, yani nizor hayator céce hádis ibá boyan goijjé, ei hísabe Rosul sallallahu alaihi wasallame mac ibár mazé ruza dóronor toufik no fán, Allahu alam, Imam Nawawi rahmatullah alaihi en hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame Cabanor mazé bicí ruza dóitto dé yián sabet asé. Lekin ibár mazé Muharramor mazé bicí ruza dóijje dé hén sabet nai, lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamor koul sabet asé ya. Koul loi añára amol goijjum, yani, أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Onorá zedún beci ruza dóri faro, ruza, mac ibár mazé dórile hono osubida nai, ke Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Yar baade, ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah tabaraka wa taalaye e mac iínoré boro hísabe ektiyar gorón, yián Allar ektiyar. Allah tabaraka wa taalaye manúic ókkolor bútore manúic boro ektiyar goré, héndilla din ókkolor bútore boro din ektiyar goré, rait ókkolor bútore boro rait ektiyar goré, mac ókkolor bútore boro macoré Allah tabaraka wa taalar ektiyar héndilla. Zendilla Romzan Córiforé oinno oinno mac zedún asé beggúnottunore fozilot diyé, héndilla Yome Acuraré fozilot diyé. Acurar mazé añára ruza dóriyum, Muharramor 10 tarikor mazé, íbar babote ar uggúa alok boyan óibo. Umuman e hotá hoó zadde ki mac ibá boro macor bútore, Ashhurul Hurumor bútore, añára zeddúr bálai ham gorí fari, bála ebadot gorí fari, ebadot añára ziín age goittám, ín bec gorí goríyum, tahajjudor nomaz ódde añára foriyum, nomazor age fisé ziín sunnot asé, iíno añára foriyum, Kuran telawot bicí bicí goríyum, sodka hairat goríyum, gunáttu ekkán bicí dure tákiyum, gibottú dure tákiyum, háramottú dure tákiyum, ziín goillé Allah naraz ó. iínor zoriya nizor nofsóre beca beci zulum ói zaibo goi. Yián Allaye hétolla hoódde ki, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Tuáñra saiyó mac iínor maze tuáñrar nofsóre tuáñra zulum goríba, yáni guná goródde óile tuáñrar nofsóre tuáñra hálakot maze félai fanibo. Dhoóñr boro zulum maze zaibo kiyólla, guná azab bári ói zaibo de, azab bári ói zaibo de. Mousul maze Allah beggúnore basibolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.